Ntchito ikugwilidwabe ku parliament makamaka pamene pali kafukufuku wonena kuti kodino ndalama za pension zimene zimakagulidwa hotel ya Malisi zinayenda motani. Palinonso pano magulu awiri ndekuti ku ACB aja amene amathana ndi katangale anazakhwetchedwanso dzulo ndipo kumeneko ayankhulanso zawo ine ndesi zinandigwire pa shoda kunena zoona komabe tikamba bwinobwino kuzabweranso nditi pa gulu linanso la Nico asset managers amene onda anthu amene anachitako zinthu zolongosoka pa nkhani imeneyi ndipo tiapase ulemu wawo komano tifotokoze zonsezi kuti no zinaenda motani. Dzulo lumetanenera muja ndikuti Public Account Committee jamo tsogozedwa ndi Baba Malondela ku parliament amafotokozabe kufufuza nkhani za kugulidwa kwa Amalis Hotel ndi akuti pension fund ndalama za anthu amene amagwira ntchito mboma koma akazapo mayenera zalandira ndalama zimenezo kuzigulira basi chihotela china ku Blantyre kuchotchedwa Amalis Hotel kuchitaponso zaukambelembere mwina ndikusokoneza ndalamazo motero kuti no anthu amene amagwira ntchito mbomawa akadzapuma asadzapezepo kena kalikonse. Ayi nkhani yaketo ndimeneyo ndatiyamba makamaka ndi zomwe zinachitika ndi ACB bungwe lija limathana ndi katangale kuno ku Malawi litapanidwa ndi mafunso. Anyways, amene amayang'anira bungwe limeneli kuno ku Malawi yemwe dzina lake ndekuti ndi Gabriel Chembezi anafunsidwa ndithu mafunso angapo kufotokozapo gawo lako zinakhala motani. Mafotokoza kuti nota inetu ngati ku ACB nkhani inde idatipezadi ndipo taona zoti no ndalamazo kuti afuna akagulira Amalis Hotel tinati atabweresa ntifufuze bwinobwino kumenepo mwalisipa kuyendapo zakatangale zina zake tinafufuza kunena kuti panalibe zakatangale zina zilizonse mpaka natinapanga kiliya kuti ayi mukhoza kugula zinthuzo ifenso tinapezeponso zakatangale zina zilizonse komabe tinapezapo kuno tino panali mavuto yangapo ndithu ora nakatha kusokoneza mwina ku project imeneyi zinakatha mwina kusokoneza ndalamazo mavuto ngationa kuti tinoona linake panaina aka mafuna olowetsapo dyera ndithu basi anali ndi zofuna zawo zina zake osati kuti noti zofuna kuti apange zoti ndalama zisamalike koma anali ndi zofuna zawo zina zake akuti ma conflict of interest pamene popo ndetu zomwe tikukamba ziro chinali chinthu chimodzi chabe pa zinthu zimene uyuyu director wa ACB amene amayang'anira bungwe lothana ndi katangale kuno ku Malawi adaona kuti no padali zosokonekera zingapo akuti zimakwana 4 koma ichi chinali mwa chimodzi mwa icho ndipo anaona kuti isi ntchito yanga yayi ndi analemberano Attorney General amene amayang'anira nkhani za malamulo kunoko ku Malawi kunena kuti akulwe inutu paja ndine amene mmalangiza boma za malamulo palitu nkhani ndi kugulidwa kwa Amalisiku nde ineyo ndikuona ngati inuyo tapanga nkoni mothane ndi nkhani izi fo zikhuza naso ndi Malawi Law Society nde inu ndapaja ndamene mayang'anira za malamulo kumeneko tayang'ana nkoni izi muziyang'ane ndi muzikonze kuti nosafike poti izi zasokoneze zinthuzi kubali yathu ifeyo kuno kutatani tapanga ndeti muzandiuza nkhani yake nayonera kuti no kuti zonse asanakagulidwe zisanaka Amalis Hotel asanagulidwe uyu amene aso ndekuti azapasidwe no jani feedback zaenda motere nde mukuona bwanji kuzipanga kiliya komano no kumayambira kwenikweni watawonikano atapasidwa kuti tawonikane bwinobwino kodi zinthu zili bwinobwino kuku kwamagulidwa kwa Amalis Hotel kumukuona kuti pali bwino iwo ngati ACB anazipanga kiliye kungopatula mwina zimenana noti zolakwikazo marisk amene mwina tikhoza ndalama zikhoza kusokonekera zimene zifufuzidwe ndi anthu oyenera ndi anthu oyenerawo kanapanga ntchito yawo kasanapange iwo akuona kuti no pamenepopo ndekuti anagwira ntchito yawo anakhangata athana nazo. Anyways, kwachitika zambiri afotokoza zambiri kumeneko komano anazafotokoza kuti no ndi mmene zitira baba kuchoka mmene takumverani kuno kumene mwatitanira inuyo Baba Malondela ndi anzanu nkhale zomwe atifunsa apa tikuona kuti no nkuteka kunena kuti apa panachitika zina zake za chinyengo ndifeyo tikatsegulaso ndekuti yani ichitika itsegulaso file imeneyo tiyambe kudani kuunika moti apa tikuyamba sharp ndithu kukatseka ndekuti no account imene ndalamazo zinakafikira tikukayitseka imene kuti isagwire ntchito tikayipanga freeze pasakhala olowetsa ndalama pasakhala olowetsa ndalama choti ndalama zoti tizitetezi pamene tikuchita kafukufuku amene yoyo. Anyways, akunena choncho kuti atsegulaso file ndekuti no ya nkhani imene iyi yakugulidwa kwa Amalis Hotel kugwisa ntchito ndalama za Amalawi amene amagwira ntchito mboma koma iwo akazapuma kwene azalandire ndalama zimenezo ndi zawo. Ayi tikambabe chonchi inuyo tinene kuti zatengera china Baba Malondela kuti inuyo muzindikire kuti pali kuthekera kuti panakakhala katangale pamenepo ifa kuti ayi apa ndiona kuti tifunika tifufuza pafuwa zinthu sizikuyendapo bwino ya empofunika tichite mpaka audit pamene papa zatengera china Baba Malondela kuti niyo mugwira ntchito yanu
mwina so kapena so nanunso tu mumafuna so mupezepo gawo lanunso mwinalo fa zense mayenera zigwira kumayambiriro kwenikweni mayenera kuzunika kumayambiriro kwenikweni fa usankhana kuya pamenepo ndatano ndi kuthekera kuti mungathe kumaoneka zenso kazona tenga ina baba Malondela anthu kuyankhula kuti mwina makino inuyo mutseguleso kesiyo. We are coming after you. Tikubwera ndithu tikambaso ndi inuyo makamaka tikamba za inuyo tikambeka ya ku Nico Asset Managers. Magayi so far magayi awanda amene ndikuona kuti no anagwira ntchito bwino kwambiri. Okay, Nico Asset Managers akuoneka kunena kuti iwo ndi gulu la anthu amene amasunga ndalama za pension fund izo mwayiona ndalama zimasungidwa ndi ena ake basi kuti pension fund sangono kuti angasunge okha amazisunga ndi makampani oyenerera amene iwo ukadaulo wawo basi ndikungosunga ndalama ngati zimenezozo mwayiona muzamva ngati achina hodi mutual chani mwaona iwo ntchito yawo ndiyongosunga ndalama zimenezo ndipo amazoziteteza ndi field yawo kungotiziteteza ndalamazo kuti anthu akamazabwera azizalandira ndalama zija kuchoka kuti kwa amene ufade kuti azakhala zisama akati azisamalende kuti anthu ena ake mwina kaya ku pension fund kuja ngati board ima sintha ndekuti nthawi imene kusintha izapeza kuti yamba kokololanso ndalama zija kumapanga taziona kale ndi nkhani zachinakasakula kuti namene boma limasintha amakokolola ati ndalama tinatake kujenuko mwahoneti nkhani zoti anthu ambiri ndithu kuti amakokolola basi ndalama ena amadaba ndalama nthawi imene lamuliro umasintha ena amanaba galu kupewa zinthu ngati zimene zijazi anyways tikukamba zachinakasakulazo allegedly tikhala kubweranso ndi nkhani yawo komano ndi kuti no kupewa zimenezozo ndalama zija amakazisunga ndi makampani ena ake amene iwo samasintha yayi boma lisinthe iwo samasintha ndalama zimakhala zili m'manja mwawo boma limangolandira madetail kuti ndalama zimene zapita ukondo zokwana mwako kuti iwo amazilondoloza bwinobwino ndi akatakwe pa nkhani imene. Now awowa a Nico Asset Managers ndi amodzi mwa amene I think amene adasungako gawo la ndalama zimenezo akuti 80 chakuti miliyoni kaya 80 chakuti miliyoni malawi kwacha. Anyways, ndechomwe chinachitika nchonena kuti foyona riwo ndi amodzi mwa anthu amene anakhala ngati kuti nokaya kusunga kandalama kacha ngati ukulakwisa koma zikuyenera kumene koko ndithu tikungofuna tizingopereka ka picture kuti kazomwe zochitika ine simple way ndi anapezeka zonena kuti no anapanga chiganizo kuti ifeyo tafikiridwa kuti no awa ndalama titenge ndalama tapase kuti no akagulire ka Amalis Hotel ndanaona zoti apapa sizikuyendapo bwino ya kaya anapereka ndalamazo kaya zinakhala motani koma anaona kuti ifeyo sitingalolere zonena kuti no ndalama za Amalawi zonongedwe motero foku tikuona ngati deal iyi ikhoza kusokonekera mwayiona ndifo yonena kuti deal ikachitika ife tizakhala ngati tapanga nawo sinanga ndalama zakhala zimachokera kwa ife kuti ndati tinavomereza kuti ndalama zetu zipange clear out makosa ana ife tikupanga withdraw ndalama zimene timasunga ndi izi I think zitengeni ifeyo sitikupanga nawo deal imene ndi mukatifunsa ifeyo tinena kuti deal iyi ndi osateka ikhoza kukanyikitsa zinthuzi ndifake fere kutuluka kwa padzina lathu kuti lingadzaonongeko kutsogolo kuno anayankhula pamenepo kuti ifeyo tinaonesa zoti zimenezozo tisapange nawo ndipo ifeyo sizotikhuza tinazipangadi handover kwa anthu amene amafuna zipangawo azipange okha ife tinazituluka. Anyways nkhani zoro kumazoona moteromo magayi ndikungofuna ndingopereka ka simple information kuti no anthu tidzingotsatira zimene zikuchitika zima videos ya ndizitali muli zambiri mene muzipeza fotokozedwa koma tikufuna kungopereka ka summary cha beti nde understand please ngati ma information ena ake mwina mwake sakumveka bwino koma nkhani yakeyo ndikuti ndikumayiona moteromo magayi inuyo aku Nico Asset Managers I think munazita bwino ukaona zonena kuti zinthu zikacrasha zikaonongeka pena pake umafunika zoti iweyo ngati uli nkuthekera kuti nori kuonze koza ngati sungakwanise dumpha amwene sungakhale mugalimoto imene no driver wake akayiphwanyitsa uko nde iweyo ukanika kudumpha basi tiyeni basi tingoyanga ayi ndekuti moto wako sugwira. Well done, munazita bwino kwambiri tathokoza magayi amenewa. Tiyang'ane nso pano director ACB kumene koko bungwe lothana ndi katangale I think magayi munatilephera inuyo inuyo ntchito yanu munalembedwa kuti mupenepopo muzionekapo kunena kuti kodi apa pasipa kuoneka za ukatangale koma zochita otengera nonso pano anthu ena anonso pano Amalawi ena amenewo si field yawo yazakatangale kuti azifunsa mafunso mpaka neneyo nkukatseguka maso kuti zona adiru ndiona ngati apopo pofunika tikafufuzetu ngati inu nthawi imene munangoona zonena kuti pali kuthekera kuti zinthu zinakaonongeka
musoni ngati kuti no makosa ane ake sawa amene amatsogolera zokagula chimenecho amadziwa koma chifukwa yona panayika phindu kamene amadzozota apezapo katangale uthamene nokhalira pamenepo kuti anthu akuzoti ali ABCD ngati ndaziona ineyo munthu wakuchena kwa anti-corruption bureau munthu amene akupanga ziganizo zoti zinthu zikagulire sanaone waona zimene sisi mwinanso waona zambiri kuposa ineyo amene first field yanga yoyang'ana za ma digits ndalama amene zimayendera koma ngati ndikuonapo zonse kuonekera chonchi ndiye kuti no ngati pali conflict of interest ena akufuna atapangapo atapezapo maphindu ena ake amenewo pali kuthekera pakataka tizumule mabinoculars athu tizumulepo bwinobwino pamenepo koma sana apange zimenezo anangoti andaona mavuto si gawo lathu tiyeni basi zipange anarone zeno ndithu tikuona ngati munalephera pamenepo anyways tsegulani and muthamangise zinthu this time around mufufuze bwinobwino mpaka na anthu amene akuoneka kuti no zikuwakhudza pa nkhani imeneyi agwidwe fakungo asiya magayi ngati amenewo we'll be talking of another case ndiye kuti kusogolo kuno osati ya jeni yokhayi koma zinaso ndiye kuti zizabizikuti china chakenso ndithu chaboma ndiye kuti basi kufuna ndalama zibedwe ifodiro magairi kumangozilekerera tisazilekerere amene wawa amene analakwitsa agwidwe and akagwidwa alandire zilango otherwise nkhani kupitirira abere lonso akhala kufunsa anthu ena tofati ngopeka ku I think amene ndi amene anali ma strong detail ma information oti ogwidika amene akhala ngati abwera kuchoka dzulo konkhani imene iyi stay tuned to Just Take Malawi pamene tikhalebe tikumayenda nanu nkhani izi makamakazi kamabwera zogwidikazo akuti